Ya. Mi nombre es Edgar Cardona, esta es la bola de 20 que vamos a usar, de 20, de 10 y muestra la caja de 20. ¿Qué? Ah, mi nombre es Dalia. Mi nombre es Juan. ¿Cómo se llama el equipo? Los rifles del World. ¿Listos? ¿Listos? Cuenta 3 segundos, ahí va. 3, 2, 1, sale. Ya. Es que lo vamos a ver arriba de la pelota. Sí, sí se ve. Venga. Que Juan haga un paso más para allá, para que se note el pecho. Está tocando. Cuenten porque no se acuerdan. 4. No dejen nada en la duda. Es duda, es correcto. 6. 8. Venga. Toque adentro, que venga adentro. Centrado. Eso. Ya. Vamos. 10. 1, 2, 3. Vamos. Son 10, son 10. Se me quedó. Faltan 2. Vamos, concentrados. Ahora sí, 8. ¿Cuánto fresco, güey? La negateando. Atácate.
ya, vamos. Ya, burpees, ya, abajo. Si a veces separados en la 7. 6, ¿eh? No. 8. Dale, Edgar. 3. Vamos. 4. Mira por la nariz, sácalo por la boca. 6. Uno más. Mírale. 7. Uno más. Mira parada. Vamos, sigue el de 6. Venga. Ya. Ya. Ya, recupérate, Edgar. Eso. Métete, Edgar. No te salgas. Claro. Venga. Ya, pues levanta. Ya. Ándale, Edgar. 2. Ya, al piso, ya. Tírate. Venga, cierren, llevan buen ritmo. No te agaches. 4. 5. Vamos, cierren. 6. Sigue la de 4, cierren, fuerte. 1. 2. No, re. 3. Una más. 4. Ya, rápido, ya. Dale más. 1, 1. 2. Rápido, a los burpees, rápido. Extiende. 2, venga. Ya, arriba. Sigue la de 2. Vamos. 1. Vamos, no re. Vamos, una más. Eso, ya. Rápido.